Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Februari 2022, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Yukreinor mazé hámlar baute misá hóbor diyé bóli Baidenor hélaf nalic goijjé Putine. Siyasi muckilat gehíri óiye dé híyanor zoriya Libiyar mazé Dibéibare manoiya fóuj ókkole goijjé cóba. Hóboror tofsil. Raciyar president Vladimir Putine Amerikar presidentoré hoiyé dé, Yukreinor mazé hámlar baute Amerikar presidente zani fúniyóre misá hóbor kiyólla diyé dé híyan tañí nobuzér bóli cónibare ahérittu Raciyaye hoiyé. Putine edde Joe Baidenor dormiyanot 1 góntar uore telifónot hotá hoiyé dé híyanor baute ripothar ókkollói hotá hoibar cót baáror mullukor polisir mamela ókkolor baute presidentor mocora doiya Yuri Ushakove hoiyé dé, boiçók íba fúan fúan edde tejarotor baute accíl. Ushakove hoiyé dé, moónti bicí dhákor thaimot Yukreinor uore Raciyaye hámaká hámla goríbo bóli hoiyóre age nóde héndilla hísteriya soledde mahúlot boiçók íba óiye. Tañí hoiyé dé, Raciyaye Yukreinor mazé hámla goríbo bóli elzam ókkol lagaiyé dé hín ekkú fúañti mili gorá giyé bóli tañí dabi goijjé. Uzir íbaye hoiyé dé, Amerikaye banuwatgiri goríyóre Raciyaye Yukreinoré hámla gorér bóli sairó mikká dhoóñr gorí foilar. Eénki hámla goríbo dé híyanor tarík ó hoiyóre ar ekkú fúañti Yukreinor armire doro goríbolla thiañ foicár modot der edde Yukreinor mazé difaçáiye dé héndilla militeri trening doiya ókkolor gona barar. Source Anadolu Agency. Libiyar siyasi ektelaf gehíri óiye dé híya Libiyar hókumotor boro hísafe Abdul Hamid Dibeibar dabire jayez goittó saport goríbolla decór razdánir mazé Libiyar joint opareconor fóuj ókkole cóba goijjé. Cónibare Misrata, Homs edde Zlitanottú átiyar doijja joint opareconor fóuj ókkole takriban 300 tán átiyar ola garí loiyóre Tripolir Martyrs Squareot jomayet óiye. Bicibbar din fugor Libiyar Tobrukot asé dé House of Representatives, HOR, parlamente decór noiya praim ministar hísafe nam hoiyé. Decór zatiyo bút noówa foijjonto tañr tokkat táibo hoi wada diyé. Ar ehón praim ministar Dibeibaye hodom híyanoré inkar goijjé. Joint Operations Forceor komandar Kornel Ibrahim Muhammode hoiyé dé, foóila añára e zagat házir óiyi dé híyan kiyólla bóli hoilé, Libiyar demokresir rastaré hefazot goríbolla. Militerir hókumotolla bóli añára inkilab cóbar mazé 2011 salot cámil óiyi. Añára militerir hókumotoré kobul nogorí. Añára eçé alomi jayeziré defa goríbolla aiccí dé. Añárar moksud óilde jayezi yíanoré hefazot gorón. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. RBC sóiyadde fúnoya ókkol beggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib gorón ar beci beci ciyar goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.